Está vendo? É, e é para questão. Þetta er svo hérna Ertu að yfirfara? Ertu að yfirfara? Svala, svala snert Já, ok Jú, já, þessi vél sem varst að tala Já.
blása af hvíði sjálft eða? Jú. Já. Já. Eða ekki blása kannski af henni? Nei, nei, já. Farin úr törninum? Já, þeir eru farin hérna úr hásætinu. Já. Hvað sem eru, hvenær smíðar þessa? Það nú orðið næst sem eru gáð síðan. Ég man ekki hvað orðað var, sko. Og hérna, þetta heitir hvað? Þetta heitir Fokka D7. Já. Og er hún hérna smíðið eftir teikningum? Nei, hún er kitti. Og Arizona er kraftis. Já, já. Og hvaða mótor er inni? Það er hérna Z-Z 80. Fyrst var Senna á 62-in og hann svona dugði ekki. Ok. Ertu búin að fljúga hann í dag? Hún er búin að fljúga eitt flug. Leitt flug, já. Hún flög ekkert í fyrra. Já, já. Nei, það er orðin 2 ár síðan flogið. Flogið síðan. Í hvaða skala er þetta? 1-3. 1-3. Hvað segirðu, hvenær smíðaðu þessa? Gjöldu, setja sex í svipinn. Þetta er teikningur. Já, þetta er bara fínt. Takk. Vídeó. Já.